Kadang gue duduk sendiri, mikir, sukses nggak ya gue nanti? Bisa nggak ya gue ngelewatin semua ini? Di kepala penuh suara-suara yang ngeraguin, bukan dari orang lain, tapi dari diri sendiri. Gue takut, jujur aja. Takut gagal, takut gak cukup, takut semua usaha cuma jadi sia-sia. Tapi di sisi lain, ada harapan kecil yang terus nyala, walau kadang redup. Gue tahu perjalanan ini gak gampang, tapi apa salahnya terus jalan? Karena kalau gue berhenti sekarang, gue gak akan pernah tahu seberapa jauh gue sebenarnya bisa melangkah. Jadi walau ragu itu ada, gue tetap jalan pelan-pelan. Satu langkah, satu harapan.